Isebe lamapolisa esixeko saseGoli i-JMPD likhuthaza abaqhubi benqwelo-mafutha abasele utywala ukuba basebenzise iinkonzo zothutho lwabucala endaweni yokuqhuba emva kokubanjwa kwabaqhubi benqwelo-mafutha abangaphezulu kwama-200 ngokuqhuba bephantsi kwempembelelo yotywala kwiveki ephelileyo. JMPD ithi abaqhubi abasele utywala babeka ubomi babo emngciphekweni kunye nababanye abaqhubi benqwelo-mafutha kananjalo nabahambi ngeenyawo. Isebe lilumkisa ukuba abaqhubi ababanjwe beqhuba bephantsi kwempembelelo yotywala baza kujongana nengalo yomthetho ngokupheleleyo. Bangaphezu kwama-200 abashayeli ababoshelwe ukushayela bacwile kwamponjwana ngeviki eledlule emgwaqeni yomasipala waseJohannesburg. Lokhu kuvezwa amaphoyisa lomasipala nazwakalise ukukhathazeka ngenani labashayeli abaqhubeka nokubeka izimpilo zabanye engcupheni. The Johannesburg Metropolitan Police Department remains committed to maintaining road safety and reducing preventable accidents caused by impaired driving across the city of Johannesburg. During targeted law enforcement operations from Monday 3rd to Sunday 9th August 2026, JMPD officers arrested a total of 230 motorists for driving under the influence of alcohol. These enforcement operations were carried out across various operational regions, specialized tracing units, freeway patrol units, and alcohol evidence centers to enforce zero tolerance on city roads. Driving under the influence of alcohol poses a serious threat to drivers, passengers, and pedestrians alike. JMPD reminds all motorists that drinking and driving is a criminal offense. Road users are strongly urged to act responsibly by arranging alternative transport, appointing a sober driver, or using ride-hailing services when consuming alcohol. High visibility patrols, roadblocks, and alcohol testing operations will continue across all regions to safeguard public safety. Lolu phiko luthi luzoqhubeka nokuqinisa ingalo yomthetho ukuqinisekisa ukuphepha kwalabo abasebenzisa umgwaqo ngokwandisa amaphoyisa emgwaqeni kanye nokuqhuba izivimbamgwaqo kwizifunda zomasipala. Ezindabeni zeSoweto TV, ngikuNokulunga Mthembu.